télévision to. Bari ali be siiriŋ jaŋ sanji 56, n be siiriŋ ali kuŋo kaŋ. Ntelu mennu ka tubaabu kaŋ fo, nke be siiriŋ ali kuŋo kaŋ ne. Kaŋ. Ali bee be sondiŋ ma wo la. Wo maŋ ke fansotoo ti. Mennu ka télévision lamoyi, ka député kacaa ma, luŋ wo luŋ, n be ɲiŋ kumoo fo la député buŋ kono. Luŋ wo luŋ n be Sonko ke la député buŋ kono. Bari nte kiliŋ ne ka wo keloo ke. Biriŋ nte naata ɲiŋ bankuŋ kaŋ, biriŋ n bota tubaabuduu karaŋo la, sambe 1978. Biriŋ wo saŋo fo ka naa bula, luŋ wo luŋ n be keloo la ɲiŋ ne la. Ɲiŋ mu faniyaa le ti. Tubaabu kaŋo te nte samba noo la ɲiŋ bankuŋ kaŋ, kaatu moo 90 meŋ be ɲiŋ bankuŋ kaŋ, wolu buka a fo. Moo 10 doroŋ ne ka a fo. Aduŋ 90 wolu le mu bankoo kaŋ niŋ a semboo ti. Wolu le ɲanta kuu fo la, meŋ ɲanta ke la. Wolu la semboo niŋ a la kaŋ, bankoo ɲanta taama la wo le kaŋ. Bari wolu ye moo bula, i ye i la semboo kalifa moolu ma, mennu keta i ye jawoolu ti. Kaatu i be kaŋ fo la, nte be i la dookuwo la, i buka n na kaŋ moyi. Bari ali nene maŋ complain, moo nene maŋ balaŋo ɲiŋ na. Alpha Bah, ali ŋa faliŋ. Ali ŋa faliŋ. Ɲiŋ te bankoo ti, ɲiŋ te hadamayaa ti, ɲiŋ te tooɲaa ti. Faniyaa baa le be Afrika kono. Faniyaa meŋ ye a loŋ ko tubaaboolu naata i ye a fuyi, a falinta, n be a balundi kaŋ hani kabi. Wo te tooɲaa ti. Atelu le ɲanta balaŋ na, nte ka balaŋ, nte mu kiliŋ ne ti. Niŋ nte ye a fo, i ka a fo n ɲaamaata. Bari mennu maŋ lafi, i ye a loŋ, ali ye a loŋ ko tubaabu kaŋ foo ye palaasoolu dii moolu la ɲiŋ bankuŋ kaŋ, i maŋ lafi foolaa la. Fo ali maŋ wo loŋ? Jee, luwaa ko ntelu meŋ bee be Gambia kono, n bee kaaɲanta le. Ali a tuloo ɲiŋ kumanta de. Luwaa ko n bee le kaaɲanta ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Wo luwaa kiliŋo naata a fo, bari niŋ meŋ maŋ tubaabu kaŋ fo noo, i te ke noo la président, i te ke noo député, i te ke noo la councilor ti. Alpha Bah, wo mu faniyaa le ti. I maŋ i too kili Araabe kaŋo la, i te Ala batu noo la. Ala jumaa le ye wo fo? Ali ye wo je mintoo la Alkuraanoo kono? Ko niŋ i be Ala batu la fo i ye i faŋ kili Muhammad la, o mate maalo meŋ. Wo fota mintoo le? Kurumeetoolu naata i ko i te ke noo la Christian ti fo i ye i too faliŋ. Wo bota jee? Araaboolu naata i ko i te Ala batu noo la fo niŋ i ye i too faliŋ. I duŋ ko Ala ye kuwo bee le loŋ. Alpha Bah, ntelu ka muŋ ne, n be bo la ɲiŋ siinoo kono tuma jumaa la? Ɲiŋ bee mu neeneroo le ti. Ntelu bee be, biriŋ n wuluuta, n be siinooriŋ. N be siinooriŋ, baabaaɲoolu ka naa bula ntelu la, moo bee be siinooriŋ, hani kabi n be siinooriŋ. Aduŋ Ala ye jooraŋo meŋ dii wo tubaaboolu niŋ wo Araaboolu, wo jooraŋ kiliŋo a ye wo le dii ntelu fanalu la. I maŋ fisaa nte feŋ na. N ka i la kaŋo taa ŋa a karaŋ ka siyaa itelu ti. Billahi wallahi n ka i la karaŋ. Gambiyaŋolu bi jaŋ mennu ye a loŋ ko niŋ i taata Araabuduu, Araaboolu ka i juubee le ko n be naa doo. I ka i la kaŋo fo, itelu be ka a fo noo ɲaameŋ. I ka a safee, itelu be ka a safee noo ɲaameŋ. Fo atelu maŋ wo loŋ baŋ? Nte be karaŋ teŋ Faransi le. Bari luŋ doo n be n na kalaasoo to, professeur ko n ye ko, atelu ka karaŋ, atelu ka Faransi kaŋo meŋ safee, wo le fisaata ntelu la ɲiŋ dindiŋolu ka Faransi kaŋo meŋ. Aduŋ tooɲaa loŋ. Faransi kaŋo meŋ be bukoo to, ntelu ka wo le fo, n ka wo le safee. Faransi kaŋo meŋ ka fo beddoo kaŋ, itelu la dindiŋolu ka wo le safee, ka wo le fo. Wo te kiliŋ ti. A be ko niŋ ko Araabe kaŋo meŋ be Alkuraanoo kono, aniŋ Araabe kaŋo meŋ i ka a fo i la bankoolu kaŋ taalu, i te kiliŋ ti. Doolu be Araabe, wolu be Araabe kaŋo meŋ be Alkuraanoo kono, i be ka a moyi. Wo fanaŋ mu fansu londoo le ti. Woto duŋ, ali ŋa kuwolu ke meŋ be n bondi la ɲiŋ duniyaa jawoo kono, meŋ be laakara jawoo wuluu kaŋ bee. Duniyaa jawu bamboo le kono. I ye a ko duniyaa, lonnaalu be moolu filindi kaŋ i la londoo la. I be moolu ke kaŋ joŋo ti i la londoo la. Kuruŋolu mennu ye a loŋ ko i be bankoo duniyaa ko londoo be, i be moolu neenee kaŋ, i be moolu kuruyandi kaŋ, i be moolu ke kaŋ joŋo ti bankoo kaŋ. Duniyaa kontaari. A maŋ foloo jaŋ, duniyaa daa wo daa ɲiŋ nonsense le bi jee. Fo ntelu la jaŋ siyaata a bee ti. Bari niŋ i taata India, i ka baluu i la kaŋolu la. Niŋ i taata China, i ka baluu i la kaŋolu la. Niŋ i taata Pakistan, i ka baluu i la kaŋolu la. I taata duniyaa daa wo daa, i ka baluu i la kaŋolu la. Fo Afrika. Kaŋ meŋ be ntelu la jaŋ, a siyaata wuli ti, wuli wuloolu le bi jaŋ. Kaŋolu mennu ye a loŋ ko i si kuu wo kuu ke, kaŋ wo kaŋ si kuu ke noo duniyaa kono. Kaŋ wo kaŋ si kuu ke noo duniyaa kono. Chinese nene maŋ tubaabu kaŋ fo. China le be saayiriŋ duniyaa bee kooma ntelu la Afrika koola. Bari bii itelu le be duniyaa bee santo. Bari i maŋ tubaabu kaŋ fo, i ka Chinese kaŋo le fo. I la junoo meŋ be Amerika le, niŋ i ko i ye a juubee, i be boyi la le. M maŋ a loŋ ali ye wo loŋ fo ali maŋ wo loŋ. Aduŋ kunuŋ, Amerika be santo, China be duuma, fo i ka a fo duniyaa la bankoo meŋ be siinooriŋ, i ka China kili wo le la. Duniyaa banku baa meŋ be siinooriŋ, i ye China kili wo le la. Bari bii a fele a be moo bee santo. A nene maŋ tubaabu kaŋ fo, a nene maŋ julu taa moo bulu, a nene maŋ sadaa daani moo bulu. Billaahi wallaahi, m be ɲiŋ meŋ fo kaŋ, m maŋ tara faniyaa fo kaŋ. China nene maŋ sadaa daani, a nene maŋ julu taa moo bulu. Ate le la juloo be moolu la bii. Tubaaboolu. Mennu ka a fo a be siinooriŋ, ate la juloo be i la. Biriŋ tubaaboolu, Faransi, Angleterre, ka taa bula Amerika faŋo la. Muŋ ne ye wo kendi? Barakoo, faŋ buuɲaa, faŋ kanoo. Bari ntelu maŋ faŋ kanu, maŋ faŋ buuɲaa. Araaboolu naata, i ye n jooyandi, i taata. Tubaaboolu naata, i ye n jooyandi, n be wo jooyaa kono hani kabi.